كتاب الله دستوري، كتاب الله دستوري وخير الخلق أسوتنا. بسنته انجلى نوري لهدي الحق أرشدنا. كتاب الله دستوري وخير الخلق أسوتنا. بسنته انجلى نوري لهدي الحق أرشدنا. كتاب الله دستوري وخير الخلق أسوتنا. بسنته انجلى نوري لهدي الحق أرشدنا. АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу, Дала диканца бекхам бойла шуна, Сальсабил, иштта хьаеана, и продукт цхьаьна тхуна, хьуна диканна хӀун ду хьан аьлча, наименование тхо кхайкха харжайта яа кхара. Дика наименование ю, эцу шуна тӀедехкина сурт тӀехь шуна гуш ю цига ю, муха ю. ТӀаккха самый дика хӀун ду хьан аьлча, тахана тхан хӀоттам долу хьал, адамана болх бан йиш ца хилча, вуьш ца хилча, шарахь цкъа турпе боху, тхо вогӀуш саг вац, тахана охунахь доккха гӀо хуьлуш ду. Адаман чӀогӀа доккха гӀо хуьлу. Шуна мо тӀекхар дац, тхуна доккха гӀо хуьлу. Наха чӀогӀа дика гӀадбахана. Дела реза хуьлда. АллахӀ реза хуьлда, массарна хуьлда шуна. Дала сагӀа йойла аша яйтина продукт. Дела реза хуьлда шуна. Тхан гӀо лацарна, кху дагадахкарна. ХӀара тӀе бу хӀоранна цхьаъ кхочуш берг, хӀара. АлхьамдулиллахӀ, внушительный, доккха гӀо ду. АллахӀа диканца бекхам бойла. АлхьамдулиллахӀ, Делан кхетамца, вежарий чӀогӀа реза бу шуна, наименование дика ю боху кхара. ТӀаккха иза организаци Сальсабилно доькъуш сагӀа ду хӀара, церан вежарш хьатесна. ТӀаккха массара шуна АллахӀа диканца бекхам бойла олу. Вайн хештанга дика бийр дац. АлхьамдулиллахӀ, чӀогӀа вежарий реза бу-кх. И шен гӀо дахьара, шаьш тесна ма дитахьара аьлла. ТӀаккха и лаам бу кхеран. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. АллахӀа къобал сагӀа дойла массо а бусалба нехан, бусалба нахана тӀера тӀедогӀучу мархий баттаца АллахӀа шен дуьхьа дойла, АллахӀа тавхьидехь, Ӏакъидехь диканца бекхам бойла, АллахӀа иман беркатехь совваккхийла шу массо а бусалба нах. Ассаламу Ӏалайкум. ثم أفكار، فقوتنا بوحدتنا. تعال وزر وشاركنا، وقم بالخير سابقنا. لقانا في ابن تيمية، وخير الخلق قدوتنا. تعال وزر وشاركنا. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хьоме вежарий, йижарий. Тахана вай Ӏакъидат проект, цуьнца йоьзна хӀуббечу проект. АлхьамдулиллахӀ, кхуза вежарша шайн интересан гӀуллакх кхача а дина. ХӀара хӀинца следующий проект ю, кхозлагӀа кхузахь ю, Ӏакъидат йоьзна ю, хӀуббечу сирот. АлхьамдулиллахӀ, вежарий кечам бина кхузахь, декъа а декъна, хаза кечам бина. Жижиг ду хьадеана. ТӀаккха хӀара АллахӀ догӀна, Дала дикачу нах бу, хӀара вай бераш ду кхузахь, вай вежаршна тӀаьхье ю, алхьамдулиллахӀ. ТӀаккха хӀорш, машаллахӀ, хаза юьхь цӀинбеш долуш ду вай, Дала тӀаьхье беркат йойла кхуьнан. ТӀаккха массара организаци Сальсабил баркалла боху, организаци Сальсабил баркалла бахара, цигахь вай луш долу, сагӀа луш долу. Вай вежарий, йижарий бу, вай къоман сагатдеш, АллахӀа шен дуьхьа дойла шу, жазакумуллахӀу хайран, АллахӀа диканца бекхам бойла шу. Цхьа а шеко йоцуша, хӀокху наха шайн тӀехь болу дика бина шуна, тӀаккха кхана доккха гӀо а хуьлуш хуьлу оцу наха. Тахана, алхьамдулиллахӀ, хӀара аьтту хилла, вай Далла хастам бо, тӀаккха шуьга гӀо хилла, догӀна Далла хастам бо, массарна а догӀна иштта. ТӀаьхьа ду вай. АллахӀ реза хуьлда шуна, АллахӀа диканца бекхам бойла шуна.